ишеттеңме? 1 июльдән коммуналь хезмәттәргә шул исәптән елыга хактар арткан. Улай икән, мин ошо 30 градуслык эсене бушка ебәрелгәндер дип уйлагайным. Тот капсыгыңды. Кем әйтмешләй, бездә капкандагы сыр гына бушлай. Пенсия яшендә арттыргандар дип бит. Хәзер инде баксасылар ханыла кәмер. Ни эшләп кәмәһен ти? Рәсәйдә пенсияларда бөтенләй бөтерһәләр дә халык баксаны ничек үстергән, шулай үстерәсәк тә, чөнки бит яңа асрарга кирәк. Ярай. Төшенкелеккә бирелеп тормайык әле. Баксасылардан дәрт-дарман алып кайтайык, киттек. Бәйләнештәр селтәрендәге бай бакса битенә тагы да бер сакыру килде. Альберт Гыйлманов дигән егет яза. Баймак калаһында минем бик шәп апайым яшәй, исеме Чернова Фахинур Хаҗи Әхмәт кызы. Баксаһы үзенә караганда да шәбрәк дигән. Тагы да юл Баймакка төште инде. Килдек, сакыруды ничек кабул итмәйһең? Ошмак баксаһы бит. Иде. Фахинур Хаҗи Әхмәтовна һез булаһығыҙмы? Әйе. Ысын ошмак баксаһы бит. Был тиклем сәскәләрнең мин исемен дә белмәйем хатта. Исеме бармы уларның? Бар. 100, 200. Бу шул тирә булды. Исемдәре менән кайберсен таныйм мин. Розалар, Әйе. флоксылар, дәрхәт сәскәләре, анында пиондар, Анютканы глаз диләр менә бу. әйе, яран гөлдәре, ромашкалар әйбет. Петуниялар, хосталар. Розаларның ничә төрлеһе генә юк. Әле сескә атып бетмәгәндер әле. Булары. Хризантема, бархатцы, портулаки. Бunda минем генә бармактар етмәй. Аяк бармактарында ушырга кирәк була. Тюльпаны отцвели. Бу тиклем мөгъҗиза менән калсам, мауга башланыгыз, Фахинур апай. 20 ел бар. 20 ел. Бу пион икән һәм розалар ни шулай. Розаларны әзер килеш һатып алып үстерәгезме, әле үзегез сыбыксалардан үстерәгезме? Череноктар яһайсызмы? Юк, череноктар яһамайбыз. Кышкыһын матур итеп торып ябабыз. Нимә менән ничек ябаһыгыз? Специальный ящиктар эшләнгән. Уларда һәдә әле алып куйдыгыз. Алып куйдык хәзер. Ягъни бу Әйе. бер кешенең генә эше түгел, Юк, ирегез ярдәм итә. Әйе, Петр исемле. Петр Әйе, Кемович? Алексеевич. Петр Алексеевич Әйе. Чернов. Чернов. Гаилә баксаһының матурлыгы ул ана шул бергәләшеп эшләгән инде. Әйе, ул да сезгә яратай. Иң яхшы гаилә баксаһын эзләп, Көйөргәле районы Кызылмаяк авылына килеп сыктык. Без Зилия һәм Рафаэль Әхмәт Гәрәевтарда. Искиткеч зур баксалары. Иң яхшы гаилә баксаһы булыр мөгаен. Һаумагы Зилия Минегужаевна. Исман бай бакса килгәндә ял итеп калыгыз. Ахыры билдә язмай эшләйһегез бит, һаумагыз. Һаумагыз. Шуннан хәлдәр нисек? Баксаны гөрләтәбезме? Тырышабыз инде. Әле яйгы каникулдар осыры, һезнең бүләкте өйгезгә алып килергә булдык әле. Хөрмәтле тамашачылар, исегезгә төшерәбез. Баязит Бикбай исемендәге Яңа Мурактал мәктәбе укучылары безгә халам астында бик шәп картоф уңышы үстереп күрһәткәйне, хәтерегездә булһа. Уларның җитәкчесе Зилия Минегужа кызы Әхмәт Гәрәева. Һәм ошо бай бакса конкурсының алдынгы тәҗрибә номинацияһында еңү яулагандар өчен Бай бакса программаһынан Башкортстан Юлдаш телевидение директоры култамгаһы менән һезгә диплом. Рәхмәт. Иң күргәлеп куйырһыгыз. Рәхмәт. Һезгә бәләкәс кенә бүләк. Бунда инде һез үстергән картофтар әлбәттә һаймай, орлыктары ла һаймай, бәлки ниндидер ашлама эшләрһегез. Ой, рәхмәт. Һәм һезгә Бай бакса программаһынан халык медицина һәм апитерапия республика үзәгенән бәләкәс кенә бүләк сертификат Өфөгә барганда дәваланып сыгырһыгыз. Ду рәхмәт. Зилия Минегужаевна, мин килгәндә карап килдем, монда берничә гектар ахыры һезнең йер.
Гектардан әз генә бәләкәй. Әр генә тулмай инде, бит. Тулмай аз гына. Нисәтер агас үстерәгез. Карап киләйекме әллә? Ханап киләйекме? Карап сыгайык. Әйдәгез әле. 500-гә 500 җитеп бара. төп. 500-дә Аны нисә ел буена утырттыгыз шул тиклем? бер 10 ел утыртабыз инде. 10 ел. Миләш менә. Миләш. Менһәшер. Шыршы, Муел. Саган. саган, имән, Имән. алмагас. Алмагас. Һәм уларны чиратлаштырып үзегез махсус утырттыгыз инде, бит. План буенча, үзебезнең план буенча. Зилә мине күжәрне. Кеше менә ошо гектарда йөри булһа, я картоф үстереп хатыр ине, я кишер утыртыр ине күп итә. Менә карагыз, йөри. Йөр еләге. Менә даже бешкән. Менә үзегез махсус алып кайтып утырттыгызмы? Әйе. Әле агаска ияреп кайтканмы? Юк, шулай агас менән бергә Менә бит, алдык. менә нинди тургай башы зурлык дидәрме әле шул тиклем ире еләк. Быел ашаган да юк бит әле. Авыз Ашап итәйек. авыз итәйек әле. Ике авыз яңа аш. Ул безнең менә кедр. Кедр. Сибирский сосна. Себердән кайтканмы бу? Буны һәм Себердән алып кайттык, орлыктан үстергән дә бар. Үзегез. Үзебездә. Туган авылыбыз Мораптал безнең. Әйе. Ну, бұл якта бит урманлык юк. Дала йөри инде. Дала йөри. Урман исендә үй утырһын дип шайтып, күп итеп агаслар утыртабыз. Әле каланнан кайттыгызмы? Оренбург кала. Оренбург калаһына ничә ел яшәнегез анда? 15. 15ләп. Һәм авылды, урманды һагынып кайттыгыз да, менә ошондай матурлык тудырдыгыз инде бит. Менә ошолай розалар матур итеп, ире итеп сәскә атһын өчен неме менән Уларды тоже ашлар керек. Иң беренче сыккаста баягы борный кислота или марганцовка. Марганцовка, бор кислотаһы. Әдрәк кенә үсә башлаһа, бөҗәктәр ашый башлый. Розаны бөҗәктәр дә яратамы? Яраталар. Ә нинди бөҗәктәр? Бит дип атала инде. Бетсәләр инде. Телә инде, шулай. Телә, әйе, телә дип атала. Бүтән кешенең теңкәһенә тигән теле инде ул. Әйе, Ул кыярды ла ашай, баланды ла ашай, evet. Баланды ла ашай. Розага ла тиергә мөмкин. Нисек хаклайһыгыз? Препаратта алабыз да брызгыйт дип. Химия. Химия. Буга химиялар ярый. Сөнки аларны ашарга кирәкме? Ярангүлдәрнең менә япрактары кояшта кызара бит инде. Әйе. Ямһезләнергә мөмкин. Әйе, улар күләгәнне күбрәк яраталар. Әйе. Шуга монда әдрәк күләгә Шуга менә поликарбонаттан Петр Алексеевич менә ошондай күләгә эшләп Әйе, куйган. күләгә эшләгән. Тиресле ярдә яратмыйлар бит инде алар. Ярангүлдәре. Ярангүлдәре уларга грубый Тупас тупрак. топрак, әйе, топрак керәк. Башка сәскәләр яратамы ул тиресле? Яраталар. Менә роза ярата. Тиресле. Обязательно. Факина Хәҗәхмәтовна, менә ошо бакса фигураларына юл буенда хаталар кайда гына хатмайдар, үтеп киткән һайын мин кызыгам. Уларга ла тәрбия кирәк икән, әйбет. Буядар озак хакланһын өчен бер сирен беләгезме? Кәңәш бирернем хатып алгач та лак менән буярга. Бернисә кат буяһаң, буяуы купмай инде. Ямгыр түгел, таш яуһа ла купмай. Артан киттек. Вәт исмаһам бакса үстерү культураһы. Лупа тотып сүп эҙләһәң табырлык түгел бит. Гаскәр кебек тезелеп утыра помидордар. Бул тиклем помидорды ашап бетәгеҙме, нимә эшләтәгеҙ? Сок эшләйбез, сок. Һут эшләйегеҙ. Борщ эшләйбез, тозлайбыз. Томатный баягы паста, шундай. Июль айында помидордарды нисек тәрбияләргә? Һыу ҡойоуын, ашлауын барыһы ла эшләйин бит. Нимәләрен өҙөргә кәрәк әле ул помидордарҙан? Пасынкалары. Үҫентеләрен. Ҡайһы ерҙә була әле ул? Мына ошо пасынкалар. Мына ошо. Табаҡ менән ботаҡ араһына ҡултығына сыҡҡан. Әйе. Үҫемлек. Унда сәскәләр барлыҡҡа килһә лә, улар өлгөрмәҫкә мөмкин. Өлгөрмәҫкә мөмкин. Көсөн ала. Помидорҙан көсөн. Шуға әйе. Зилә Минегужаевна, ул бит инде йәшелсә емештәренә түгел, ҡырағай ағастарға ла һыу кәрәк. Һыу кәрәк. Ҡырыҫ тәбиғәт шарттары бында һеҙҙең, бит. Ҡоролоҡ йыш ҡына. Ҡарап торам да бик шәп, бик ышаныслы һыу һибеү системаһы. Әйе, Ҡасан нисек эшләнегеҙ бында, нимәнән? Ирем шулай итеп эшләне, һәр бер агасҡа һыу еткерергә дип, һибергә дип, йәй буйы бер 2 ныҡ эҫе булғанда 3 тапҡыр һибеп сығабыҙ. Ныҡ итеп кенә. Үҫтереп булмай, эйе. Әйе, булый да ҡуя инде ағастар, Булый бит. ағаслар. Менә хәҙер менә ошо ҡалын гына шлангала, менә был яҡта ғына ла бер 10 нүктә бар, бит, һыу һиптерә торған. Һәм аны шылдырып йөрөп булалар инде, бит, һәр бер Булары ағасҡа. яталар беҙҙең. Әйе. Шлангларҙы ғына шылдырабыҙ. По периметру вис шулай. 1 гектар ерҙең периметры байтаҡ бит инде. Байтаҡ, эйе. Беҙҙең шулай инде Һауны увеличение. ҡайҙан алаһығыҙ? Бында йылға бармы? Насос ер аҫтынан ала. Ер аҫтынан Ер алаһығыҙ. аҫтынан ала, Уға бит иә. күпме энергия кәрәк. Бик ҡиммәткә төшмәйме был урман? Ҡиммәт кәрәккә төшөп китә. Шуның өсөн уйлап анау солнечный панель ҡуя башланыҡ. Анау, Ана ҡара тегендә, эйе. шаҡмаҡтар. Былтыр бына 5 штук ҡуйғайныҡ. Әйе? Хәҙер ана трубалар ҡуйҙы.
Тагын шуны көбәйтербез, наверное. Һау һибергә как раз җитә. Шуның Кояш энергияһы. булганда, өс насос эшләһәле, шул өс насоска җиткерә. Һәдә үз насос эшләй инде. Ошо тиклем урманды бугарырга. Агаска, баксага, еще бер бәләкәй насос минең сәскәләремә. Менә бит ниндәй үзенчәлекле хугару системаһы. Кулды гына түгел, башты да эшләтергә кирәк, хөрмәтле баксалаштар. Менә бунда әле яңа фундамент халырга йыйнагызмы, Зиләмина Гужаевна? Юк, монда безнең пруд булырга тиеш. Яһалма күл. Яһалма күле. Бунда һеҙҙең бит инде биләмә ҙур. Һау һибе ул бер бит ул. Дымлылык өҫтәп тора. Дымлылык өҫтәп тора. И балык та үрсетеп була. Димәк, беҙҙең килүгә бында мынау ҙурлык суртандар йөҙөп йөрөр әле бит. Бәлки булыр, аңарсы. Быны моғайын да Рафаэль Сәүбәнович эшләйҙер, бит. Менә икәү бергә. Ярдәм итешәм инде. Икәү бергә тырышҡанда ғына баҡса шулай матур була. Яһалма күл төҙөлөп бөткәс тә ярҙарын биҙәү, төҙөкләндереү һеҙгә ҡалыр әле ул. Бергәләп анаһында. Нимәлер өҫтәргә уйлайһығыҙ? Таллар утырттык ана. Розалар, һыу өҫтөндә томбойоҡлар, бәлки булыр дип уйлайым. Баҡалар, баҡылдашыр. Баҡалар, торналардан бәлки осоп килерләр. Торналар һеҙгә Бергә киләме? киләләр ана йылғаға. Бәлки монда ла төшөрләр Ниндәй баҡалар. йылға? Юшатыр. Юшатыр йылғаһына төшкән торналар был матур күлде лә төйәк итер әле моғайын, бит. Шулай булһын. Менә урман уртаһында был аҡлан, ҙур бул бесәнлектер моғайын һеҙҙең, әйме? Бесән сап алдык. Кәзәләргә етерлек бесән булды. Мин картуф өҫтөрәгеҙме был бесәнде тиһәм, картуфты ҡаплар өсөн? Кәзәләр дә тотаһығыҙмы ни? Кәзәләр дә тотабыҙ. Ҡымыҙ эшләйбеҙ, йогурт, сыр эшләй башланым, сыр эшләйбеҙ. Мына бит рәхәтләнеп Сәхрәлә йәшәйегеҙ ҡаланан ҡайтып, бит. Хәжи Әхмәтовна, менә шул тиклем матур һуҡмаҡ, быны кем эшләне? Иптәшем эшләне. Башта опалубка эшләнгәндер моғайын, бит. Палубка бар ине. Шунан һуң шул матур тәбиғи таштарҙы теҙеп сыҡҡанһығыҙҙыр, бит. Шунан һуң бетон Бетон менән тигерләп, менә иҫ киткес матур. Бер дә бысранмай эшләргә мөмкин. Нимәлер кәрәген үҙе барырға мөмкин. Һарымһаҡтарығыҙ мыйыҡланып киткән түгелме? Һеҙ аларҙы нимә эшләтәгеҙ? Ташлайһығыҙмы? ташламайым. Аны нимәгә өҙөргә кәрәк? Шулай ғына үҫһә булмаймы? Юк, булмай. Һарымһаҡтың көсөн ала. Төпкә Төпләнмәй. төпләнмәй, әйе, менә ошо итеп өҙәбеҙ ҙә. Туши итәбеҙ. Тушит итәһегеҙ? Әйе. Нимәлә? Турайһығыҙ да? Турайбыҙ ҙа. Май менән. Ҡаймаҡ булһа тағы ла яҡшыраҡтыр әле, бит. Эй, Ул әсәһе бөтәме ул? бөтә. Аппетитты асып ебәрә бит был һарымһаҡ. Үҙе файҙалы, бит. Бында бит ат башы ҙурлыҡ һеҙҙең помидорҙарығыҙ инде бешкән. Ҡасан сәстегеҙ быларҙы? Январь аҙағында уже. Ғинуар аҙағында. Был сорт тепличный, Челябинский дигән. Ошо итеп ҡырҡып кына тормаһаң, алай матур урожай бирмәй. Ә нисә ҡырҡаһығыҙ? Ботаҡлары киңәйеп китә. И бер генә ботаҡ ҡалдырырға кәрәк. Шул бер Бына ботаҡ һеҙ берҙә булһа, ҡырҡҡанһығыҙ, ул икәү булып китер ине, бит. эйе, шулай итеп ҡырҡып тораһың. Берәр ҡалдырһаң, ул иртәрәк бешә башлай, иртәрәк Һәм урожай. помидорлар күберәк булалар, бит. Эрерәк була. Эрерәк була. Ә һеҙҙең помидорҙар ауырыймы ул? Ауырмаһын өсөн 2 теплица беҙҙең. Бер йыл мында помидор үҫтерһәк, икенсе йыл теге теплицала помидорҙа, мында ҡыяр. Шулай итеп алмаштырып торабыҙ. И көҙ көнө горчица сәсәм мин. Шунан яҙ көнө шул горчица менән бергә ҡаҙаһығыҙмы? Эйе, шунда тирес өшө өҫтәп ауырыуҙарҙан Һаҡлай. Бер ниндәй дә фитоспорин, нимә Юҡ, һипмәйһегеҙме? һипмәйбеҙ. Бер нәмә лә ҡулланмайһығыҙ? Ауырғаннары юҡ. Ә менә был бассейн? Бассейн ул уже ял итер өсөн. Эшләп Ятергә лә ваҡытығыҙ ҡаламы ни? табабыҙ. Шуға ныҡ эшләп арып Ошо китһәк, бөжәктәрҙе һөҙә торғаны? алабыҙ шулай итеп Таҙарта бөжәкләрен. Менә бит, баҡсала эшләп арығандан һуң, ошондай бассейнда кинәнеп йөҙөүҙәре үҙе бер бәхет. Шуның өсөн генә булһа баҡса тоторға кәрәк. Теплицала бит эшләп тә булмай, бассейн булмаһа. Эҫе. Кереп һыуынып алаһың да аҙыраҡ. Шаң Әле генә теплицала килеп сыҡтык, 80 Эйе. градус эҫе. Мунсала булған һымаҡ булып сыҡты. Факинур ханым, һеҙ Айрым. помидорҙы тышта ғына үҫтерәһегеҙ. Әйе, помидор. Бында бурус. Бурус. Был бурустың икенсе сортымы, әллә һуңғараҡ ултыртылғанымы? Һуңғараҡ ултыртылған. Һуңғараҡ ултыртылған. Мында помидор ултыртылған да. Үҫтереп, Әйе, сығарҙығыҙ да. сығарҙыҡ да, перец тә мында килеп ултыртты. Бушаған. Әйе, Был- буш. Был нимә? Был- Был ниндәй хикмәт? Был үлән, Үлән? сабылған үлән, газон үләне. Боростың
төптәренә шайтып халабыз. Ул нимәгә кирәк ул? Аны без ташлайбыз ул? Влаганы хаклай инде. Дымды хаклай. Дымды хаклай. Сүктә үсмәйдер әле буның белән каплаган. Әйе, сүптә үсмәй. Бана бит. Шәп баксасылар хатта утап ташлаган үләнен, Үләндән дә савып ташлаган үләнен дә әрәм итмәй. Әйе, Су үләнен дә бит. әйе. Я уны компост яһап сиретеп, ашлама итеп файдалана, яки ваклап уны мульчи сифатында файдаланайбыз. Әйе. Факинур ханым, мин лупа тутып эзләһәм дә бер су үлән тапмадым, шулай да әрем таптым. Әйе. Аны нишәп йолкып ташламаныгыз? Әрем файдалы. Менә кәбестәләргә Бөҗәктәр килмәгәндә. бөҗәктәрде куркытып утыралар. Кай тәрәнтеп бана кул белән күмдегезме шулай? Картофта. Ага бит ни тиклем көч кирәк? Көз кирәк. Ошо yerдән без алабыз 90 бидре. Балаларга безгә итә инде. Кәбестәләрегез инде йомарлана башлаган бит. Йомырлыкны. Нисек тәрбияләгез? Әлегә баягы әсеткә дрожжи һибәгез мәгә, Юк. юкмы? Яратамы ул дрожжине? Ярата. Ярата. Һәр үсемлек ярата инде. Корттардан көл инде. Агас көле. Агас көле. Шул һау күбрәк инде ярата. Баймак калаһында яшәгән Факинур Хаҗи Әхмәт кызы Чернова бакса үстерүнең әллә нинди сере дә юк ди. Шулай бит Факинур Юк, апай? юк, сере Иң юк. мөһиме моны яратырга Яратырга кирәк. Һәм? Яшелчәне. һәм тәрбияләргә. Тәрбияләр кирәк. Һәм бuna ошондай кешеләр әле кыярды яңа сескәндә ошондай кыяр, ошондай бурус һәм башка яшелчә емештәр инде үсеп тә ултыра. Ә мин ошондай матур баксаларда күрһәм, бакса үстерү культураһына өйрәнәм. Чөнки менә бунда һәрбер үсемлек шундай зур мөхәббәт белән ярату белән тәрбияләнә. Ошондай баксаларга инһәң күзләр генә түгел, күңел куана. Баймак калаһында яшәгән Факинур һәм Петр Черновтар өчен тавыш бирергә онытмагыз. Һеҙҙең 1 гектар тирәһе ерҙең бөтә периметры буйлап агастар үҫә, урман. Шулай агас. Һаваһы урманға барып ингән һымаҡ. Булар уже зурайып киттеләр агаслар. Булар нисә йәшлектәр инде? Бер 10 ел булган. Кедр агасын бит үстергәндә иң алда ошондой агаслар сәсергә кирәк. Карагай, шыршыла ярай ие. Буларның бит ниләр тамырлары нык аска үсмәй, яйылып үсә. Елдә ул булһа, алар йыгыла. Йыгылмаһын өчен алар менә корневая система бергә ябышып үсәргә тиеш. Шуга иң алда буларды утырттык. Үҙебеҙҙең яҡта үсә торған ылыҫ ағастарҙы ултыртырға кәрәк. Жаның был агасларда уже. Был һаҡсылар инде кедр өсөн. Һаҡсылар. Ие. Рафаэль әйтте, кедрҙың орлоҡлары була башлаһа, мин ит ашамай башлайым дип әйтте. Итте алмаштыра. Итте алмаштыра. Был бәләкәй генә инеләр был имән агаслары. Урмандан алып ҡайтып ултыртырға. Урмандан алып ҡайтҡайныҡ. Менә шайтып зур булып үҫеп киттеләр хәҙер. Шул баҡсаны сәскә атҡанда бер һоҡланаһың. Ҡарап йөрөгәндә аларҙың шул яфраҡларын, емешләрен күреп бер һоҡланаһың. Стимул к жизни. Йәшәүгә дәрт бирә бит. Йәшәүгә дәрт бирә. Сәләмәтлекте нығытамы? Бына ошонда ергә ҡайтҡас, һеҙ сәләмәтлегегеҙҙең яҡшырғанын һиҙҙегеҙме? Эш күберәк булып китте инде ул. Но үҙегеҙ күрҙегеҙ бит, ысуллар уйлап табабыҙ. Алайныҡ Көс һалмай ғына? Көс һалмайынса, Аҡыл менән генә үҫтерергә. Ныҡ ҡаҡшатмаҫҡа. Үҙеңде. Үҙебеҙҙе ныҡ ҡаҡшатмай, күберәк шай һоҡланып йөрөргә. Хөрмәтле телевизор ҡараусылар, Зилия һәм Рафаэль Әхмәт Гәрәевтәрҙең баҡсаһы һеҙгә бик оҡшаһа, улар өсөн тауыш бирегеҙ. Оҙаҡламай тауыш биреү иғлан ителәсәк, һәм беҙ иң яҡшы ғаилә баҡсаһын билдәләйәсәкбеҙ. Һәм беҙҙең спонсорҙарҙан ҙур теплица вәғәҙә итәбеҙ. Баҡсасылар өсөн иң йәмле, иң уңышлы еләк мәле етте. Беҙгә был баҡса программаһына шылтыратып һорайҙар. Еләк йыра ҡайҙа барырға була? Шарангамы, Шишмәгәме, Ҡырмыҫҡалығамы? Беҙҙең яуап бер Борай районы Вострецово ауылына, Марат Назаровҡа килегеҙ. Марат, нисәнсе йыл еләк үҫтереү менән шөғөлләнәһегеҙ? 11 йылны башладык, көзгө ваҡытына ултырттык бит инде. Пробный гына 600 төп алдык та ултыртып ҡарадык. Ҡортоф баҡсаһында бит. Ай, Бәрәңге баҡсаһында. бәрәңге баҡшасына ултырттык, бер бәләкәй генә участогына инде. 1-2 йыл үзебеҙгә тейеп кенә җыйдык бит инде. Ғаилә өсөн? Ай, Туғандар өсөн? туғандар өсөн итеп. Әкренләп зурайта башладык бит инде. Әлеге мәлдән күпме майҙан ерҙә еләк үҫтерәһегеҙ? 35 сотый тирәсе инде. 35 сотый? Ай, 3 баҡша басып алдым бит инде. 55 гектар анда общий территориясы. Быйылны көзгә ултыртырға дим инде. Әле ерен әҙерләйһегеҙ? Ай, җирен аны җәй буй әзерләргә кирәк. Шул где-то 4 тапкыр сөрергә кирәк инде аны. Эшкәртергә кирәк. Файҙаһын күрәһегеҙме? Кемдәр ярҙам итә? Ғаилә менән генә эшкәртәгеҙме шул тиклем 35 соты ерҙе?
Әле ауылдаштарыгыз да. Ауылдашларда булыша, туганнарда булыша, жер шырга, утарга булса обработкага менә казып чыгарга кирәк була бит инде, күмергә кирәк була. Ну, ел сайын үсә, теге үзем дә үсәмдерендә кирнәп теге устара башлаган. Ай, серләрен беләт. Барагыз бит инде. Менә былтыр 300-дан артты уже чистый прибыли. Быелны әлеге көнгә 150 мең җыючыларга түләйм бит инде, бөтен расходтан калып, где-то 150 мең. Юсыларга күпме түләйсез? Бер ведро, 5 литр ведро җыган өчен 100 тәңкә түләйм. Менә бит авылдаштарга ла һез эш урыны булдырганһыгыз. Сезонны гына менә теге хоть азрак булса да, алып кешене әйбәт бит инде. Кайда хатаһыгыз? Проблема юкмы хату менән? Әле менә Бирскида сатабыз, Уфага кайсы көннәрне барып киләбез. Килеп, үзләре йыеп алусылар юкмы? В дальнейшем битермен дип уйлыйм инде. Килеп җыйсалар, мәргә расходы азрак була. Хакында 300рак куям бит инде. Кешегә дә яйлырак була. Марат, һезе саф капиталистик мөнәсәбәттәр дип әйтергә була, чөнки һез гаилә әгъзаларына ла түләйсез. Шулык менә улыгыз Артурга ла бит. Теге горный велосипед алды үзенә, әйбәт кенә теге. Быелны уже игровой компьютер кирәк дип инде. Менә кирәк булгач үзең эшләп аласың инде. Нисәдән торып киләгез ошонда? Һез бит Бөрек калаһында яшәйсез, диме? Бүген Вострецова Борай районы Вострецова авылына нисәдән торып эшкә киләгез ошонда? менә бүген 4тә торып, уже малай белән бергә 4тә торып килдек монда. Көтүчеләрдән дә иртә торасыз. Менә апалар, алар тоже менә уже 4тә торып, менә 5 артада уже җыя башлаганнар. Еләкте тәрбияләгәндә генә, матур итеп тәрбияләгәндә генә һәйбәт уңыш алып була. Менә яй көне она нисектер ашларга кирәкме еләкләрне? Минем принцип шулай дiyem. Теге җиләге әз булса да булсын, но Таза булган. таза булсын инде. Тиресне менә беренче эшкәрткән чакта менә җиләкне утырткан чагына, аны да күп кирәкмәй бит инде. Менә без яз көне күрһәткәйнек, тамашачыларга бор кислотаһы, йод, марганцовка менән эшкәртеп, һез ундай эшкәртүләр алып бармайсыз. Юк, нитмәйм. Кулланмайсыз. Юк. Еләкте йыеп беткәч тә берничек тә ашламайсызмы киләһе елга? Чистартам мин аларны, араларын. Менә үләндән инде бит. Бирегез, мин тотып торам, күрһәтегез. Менә рәт арасындан шабып чыгам мин аларны. Яфраклары монда менә каплай бит инде. Әле теге җиләкне каплай, эссе булса каплай бит инде, яңгыр булса влаганы тота. Җиләк беткәч, чистартып алам мин аны, теге төпләр, җиләк төпләре воздух ала. Менә кайбер баксасыларның үзләренең бәләкәй генә баксагында үстергән кешеләрдән күргәнем бар, капкара булып тирә-ягында ер ята. Улай булһа, ул тиз генә кибә бит инде. Бу үлән дымды хаклай. Дымны саклай менә. Шуп үләне дә, ул да влаганы ала бит. Артык дымды сүп үләне үзенә ала. Үзенә ала. Еләкләрегез серемәйме? Авырулар юкмы? Менә бар әзрәк. Менә һез еләк кенә хатаһыгызмы, әллә үсентеләр дә хатырга планлаштыраһыгызмы? Рассадан яз көз сатабыз инде. Менә Бирскига алып барып сатам. Булай килеп алучылар да бар теге. Даже питомниклар килеп ала башладылар хәзер бу yerдә. Менә конкурентлар күпме һезнең төбәктә еләк үстерүчеләр? Безнең якта юк. Менә бер ишетеп калганым, Башкортстанга 400 питомник кирәк, Шишмәнеке кулк дигән. Тогда только менә Башкирия җиләк белән туячак инде. Күрдегезме, тамашачылар? Әле кемдер үз эшен асмаган, кемдер еләк үстерү белән шөгыльләнергә теләй, рәхәтләнеп Марат Назаровка килеп өйрәнеп, яки зур питомникларга барып өйрәнеп еләк үстерергә була. Чөнки бу базар әле тулыгынча тәэмин ителмәгән. Менә шәһәр кешеләрне, аларның бит каждыйда возможность юк, теге җиләк үстереп, нитеп. Шөгыльләнергә. Ерләре лә юк. Җирләр дә юк. Шуларга менә күздән мәргә җиләк заказ итсәләр, менә рассада. Мин шул җиләкне үстереп бирәм. Үстереп бирәм дә, җиләген үзләренә җыеп алалармы, илтеп бирәм мин дә шундый менә. Ягъни улар шу һезнең хезмәткә акча халырга тиештәр һәм җиләкте алалар. Күпкә ошсызрак була. Бундай хезмәтне күрһәтүче берәү дә юктыр әле Башкортстанда. Челябинск ягында молочный продукцияларны кешегә шулай тараталар шәһәргә. Ягъни сыерны сатып алалар да фермерны. Кулланусы һыерды сатып алалар инде. Хөтләтә, продуктлата биреп тора. Мин җиләкне шулай интергә димәм. Бик яхшы идея. 55 гектар ерегездә лә җимеш еләкләрегез ишелеп уңһыналар бит. Күрдеңме? Баксасылар арасында зарланып ултыручылар бик һирәк. Улай гына тиһең бөтенләй юк. Социологтар һүзенә карасак, бакса үстергән кешеләр төрле стрессларга, авыруларга 10 тапкыр һирәк бирешә икән ул. Күңел биреп эшләгән кешенең авырырга вакыты кала тимени ул. Әйе шул. Бай бакса программаһы бөтү менән телевизорда һүндерә халып тизрәк эшкә тотынайык. Дөньябызды бергәләшеп бакса итәйек.